الحمد لله. الحمد لله نستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. صدق الله العظيم. Pertama, mari sama-sama kita puja kepada Allah. Allah teumpat geutanyoe lakée tulông. Allah teumpat geutanyoe lakée amphon. Kemudian, mari geutanyoe perbanyakkan seulaweuet geutanyoe. Kita doakan kepada Allah, mudah-mudahan Allah neupeusampoe seulaweuet geutanyoe lam leumung revolusi Islam, Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan neupeugét lé Allah daripada seulaweuet geutanyoe keu saboh syafaat nyang neubalah lé Allah di Yaumil Qiyamah singoh. Juga talakée bak Allah kepada keluarga Nabi dan para sahabatnya Nabi, para alim ulama, ulama mutakaddimin maupun ulama yang mutaakhirin, sampoe ulama yang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Taala, agar Allah selalu melimpahkan rahmat dan nikmat-Nya, serta melindungi oleh Allah seluruh hamba-hamba-Nya Allah yang bertakwa kepada Allah, yang menjalani perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Amin. Yang ulôn muliakan kepada gurée geutanyoe fungsi masjid, panitia masjid, remaja-remaja masjid, dan juga kepada seluruh gurée-gurée, abu, aduen, serta adoe-adoe lôn nyang ka berhadir nibak uroe Jumat nyang sangat mulia nyoe. Maka ingatlah, al-masjidu baitullah. Masjid nyoe rumoh Allah. Bagaimanakah pengertian masjid rumoh Allah? Masjid nyoe teumpat geutanyoe ingat Allah. Ketika taduek dalam masjid, bék na peukara laén nyang geutanyoe ingat. Ketika geutanyoe hadir u masjid, bék na peukara-peukara laén nyang geutanyoe pike. Maka ketika geutanyoe beurada dalam masjid, ingatlah Allah dan berfikirlah tentang Allah. Itu makna daripada al-masjidu baitullah. Meunyoe meunan, mari sama-sama geutanyoe nyang ka hadir u dalam rumoh Allah nyoe, pertama sekali taniet iktikaf. Bék tuwoe taniet iktikaf, supaya duek geutanyoe uroe nyoe menjadi duek nyang bermanfaat. Kemudian, tacok bacut u watée sigohlom khatib neubaca rukon khutubah. Watée nyoe geutanyoe peulajari peulajaran-peulajaran, geutanyoe deungoe naseuhat-naseuhat ulangan. Mudah-mudahan ateueh peulajaran ulangan nyoe, ateueh naseuhat ulangan nyoe menjadi suatu peringatan bagi pribadi khatib dan kepada seluruh jamaah yang ka berhadir. Maka yang pertama, Bunoe dalam ayat nyang ka ulôn tuan bacakan, Allah Subhanahu wa Ta'ala neukheun dalam Al-Qur'an, "Wasta'inu bis sabri was salah." Wasta'inu, dan minta olehmu pertolongan kepada Allah. Bangon talakée pertolongan bak Allah, bis sabri, dengan bersabar, was salah, dan sembahyang. Wa innaha, karena bahwa sungguhnya sabar dan sembahyang, lakabiratun, itu berat. Illa 'alal khasyi'in, kecuali baru hana lé brat sabar, baru hana lé brat sembahyang, illa 'alal khasyi'in, bak ureuëng-ureuëng nyang ka khusyuk até. Khusyuk até pat, khusyuk até di luwa seumayang dan khusyuk até lam seumayang. Kiban khusyuk até di luwa seumayang? Di luwa seumayang até geutanyoe mempunyai sifeuet qanaah, memadai, merasa cukup apa yang telah diberikan oleh Allah. Di luwa daripada seumayang, até geutanyoe mempunyai sifat tawadhu, selalu merendah diri, selalu merasa hina di hadapan Allah, merasa rendah sesama makhluk, karena tiada yang lebih terkecuali Allah. Kemudian, khusyuk di luar daripada sembahyang, manusia mempunyai hati yang selalu bertawakal kepada Allah, menyerahkan segala urusannya, baik urusan dunianya maupun urusan agamanya, di akhir pekerjaannya dia serahkan kepada Allah. Itulah orang yang bertakwa. Bukan yang dikatakan bertakwa menyerahkan kepada Allah sebelum berusaha. Akan tetapi, berusahalah terlebih dahulu pada akhir pekerjaan, serahkan kepada Allah. Maka, seumayang ilée, jak beuet ilée, jak Jumaat ilée, berbuat baik, bersedekah, menolong fakir miskin, dan banyak ibadah-ibadah yang lain. Baru setelah geutanyoe berusaha bermacam-macam amal kebaikan, diterima tidaknya oleh Allah, diberikannya syurga atau diberikannya neraka oleh Allah, serahkan kepada Allah. Karena ibadah datang daripada Allah, kita juga datang daripada Allah. Syurga juga punya Allah, neraka juga punya Allah. Kita tidak mempunyai hak untuk mengatur Allah. Kita hanya mempunyai tugas yang diberikan oleh Allah. Laksanakan tugas yang diberikan oleh Allah. Selebihnya, serahkan kepada Allah. Itulah yang dikatakan dengan takwa. Maka hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Maka dalam hidup, belajarlah untuk bersabar dalam segala hal. Bersabar. Dan dalam hidup, mulailah untuk melaksanakan salat yang benar, seumayang nyang beutôi. Dan mulailah untuk membersihkan hati dari sifat-sifat yang tercela, sifat-sifat yang kotor. Baru mudah untuk mendapatkan kesabaran. Baru mudah untuk mendapatkan salat yang benar. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Walau demikian, dalam surat Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa Ta'ala neubi saboh ancaman keupada geutanyoe, neubi saboh khabar takut keupada geutanyoe, neupeuyö geutanyoe, dan nyoe kon pura-pura geupeuyö, tapi biet-biet geupeuyö. Tapatéh, alhamdulillah, seulamat, han tapatéh, ceulaka. Allah neukheun dalam Al-Quran surat Al-Baqarah, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Kami ciptakan penghuni neraka Jahannam itu dari dua golongan, dari golongan jin dan golongan manusia. Jin masuk neraka Jahannam, kesalahannya satu, tidak mau tunduk kepada Nabiullah Adam. Sombong. Maka iblis, jin, masuk ke dalam neraka Jahannam kekal selama-lama. Namun manusia, peue salah? Peue salah tanyoe manusia, Teungku, pasoe lam neraka Jahannam? Maka peureulée tateupeue peue salah. Manusia geupasoe lam nuraka Jahannam sapat ngon kafé. Manusia geupasoe lam nuraka Jahannam sapat ngon jin, ngon iblih laknatillah. Peue salah manusia nyan jak pasoe lam nuraka Jahannam? Neupeugah lé Allah, salah manusia, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Manusia nyang na geubri até, namun han tem pakék untuk memahami. Tanyoe geubri até lé Allah, até nyoe hana berfungsi. Até nyoe hana tapakék untuk tapahami makna daripada kehidupan. Han tatem pakék até nyoe untuk tapahami peurintah Allah. Lahum a'yunun la yubsiruna biha. Keusalahan manusia nyang keudua geupasoe lam nuraka Jahannam, a'yunun, geubri mata lé Allah, la yubsiruna biha, han tem kalon ngon dua nyoe mata. Ipeubuta-buta droe. Geujok Quran lé Allah, han tem kalon. Geukeubah hadis lé Nabi, han tem kalon. Geupeujeuet ulama lé Allah, han tem kalon. Geukarang kitab lé ulama, han tem kalon. Geupeugah teumpat-teumpat ibadat di ateueh muka bumoe, han tem kalon. Ipeukleu, ipeubuta-buta droe. Nyan asoe nuraka Jahannam. Walahum azanun la yasma'una biha. Keusalahan manusia nyang keutiga geupasoe lam nuraka Jahannam, azanun, geubri punyueng. Mereka Kami beri telinga. La yasma'una biha, namun tidak digunakan untuk mendengar. Punyueng na, peuklo-peuklo droe. Punyueng geubri lé Allah, pura-pura han deuh deungoe. Hayya 'alas shalah. Mari menuju sumbayang. Nyang ceumatok, ceumatok laju-laju, nyang keureuja bangunan, keureuja laju-laju, nyang meukat, meukat laju-laju, pura hana lé tadeungoe. Sibuk laju-laju deungon buet, pura-pura hana lé tadeungoe azan. Padahai deuh tadeungoe, tapi pura-pura hana lé. Meutaseuôt meuhan. Hayya 'alal falah. Mari menuju kebahagiaan. Tanyoe peureulée bahagia, tapi watée geuyue jak lé Allah bak teumpat nyang bahagia, sibuk deungon buet dunia, sibuk deungon keugiatan-keugiatan dunia, maka seumaken jauh daripada kebahagiaan. Hari demi hari geutanyoe dalam peunderitaan. Ureuëng nyang lagée nyan geubri até hana tapakék untuk tapahami, geubri mata hana tapakék untuk takalon, geubri punyueng hana tapakék untuk tadeungoe, geutiek lam nuraka Jahannam. Ék sampoe Allah geujak pasoe manusia lam nuraka Jahannam, nyan teumpat kafé, nyan teumpat syaitan. Keujeuet manusia nyan geupasoe lam nuraka Jahannam. Ulaika kal an'am, bal hum adhal. Bermula mereka itu seperti binatang, bahkan leubeh buas daripada binatang. Rupanya, pakon manusia geupasoe lam nuraka Jahannam? Manusia nyang na até hana ipakék, na mata hana ikalon, na punyueng hana ideungoe, ngon binatang mantong göt binatang. Maka teumpat jih nuraka Jahannam. Nyan ban geupeuyö geutanyoe lé Allah tadi. Kon lôn peuyö nyoe. Nyoe kon lôn peuyö. Allah nyang peuyö. Yo neuh, alhamdulillah. Hana yo neuh, rasa keudroe. Kal an'am, lagée binatang. Bal hum adhal, bahkan leubeh brok daripada binatang. Ulaika humul ghafilun. Pakon teuma manusia nyan sampoe na até hana ipakék, na punyueng hana ipakék, na mata hana ipakék? Pakon awaknyan sampoe lagée binatang? Ulaika humul ghafilun. Bermula mereka itu orang-orang yang lalai. Lalai. Na rôh tanyoe lalai. Nyang sibuk ngon api, sibuk laju, nyang sibuk ngon pangkat, sibuk laju, nyang sibuk ngon hareuta, sibuk laju, sibuk ngon keumeuwahan, sibuk laju, sibuk ngon peugöt rumoh, sibuk laju, tuwoe keu Allah. Tuwoe panggilan Allah, tuwoe keu maté. Nyoe keuh sabab lalée geutanyoe meuubah deurajat dari deurajat manusia jeuet keu deurajat binatang gara-gara lalée udeb lam donya. Maka lalée meurupakan saboh peunyakét, lalée saboh peunyakét nyang hana ubat. Maka, lakée tulông bak Allah, lakée bantu bak Allah uroe malam deungon beusabar dan seumbahyang. Mudah-mudahan geutanyoe bék jeuet keu ureuëng nyang lalée. Mudah-mudahan Allah peujiôh geutanyoe daripada apui nuraka. Teuma cara geubri até lé Allah neupakék teungku. Até tapakék. Uroe nyoe ureuëng ka abéh maté até teungku. Na neuteu'oh maté até teungku. Mandum manusia lam até, lam ulée, lam pikeran dunia. Hana lé akhirat. Neukalon bak gob, meuseujid tapeuindah, di luwa meuseujid tahias, leupah tapeuindah meuseujid, leupah tahias ka jeuet keu teumpat rekreasi, kon teumpat ibadah. Padahai meuseujid Al-Masjidu Baitullah, tapi tajak meuseujid tajak foto-foto keunan. Tajak meuseujid tajak meuramin tamé bubu lam rantang. Tajak meuseujid tajak piknik. Dari jiôh beudôh ié moto jak kalon meuseujid batée giok. Trok keudeh foto-foto. Beudôh jak woe. Beudôh dari jiôh jak kalon Mesjid Raya Baiturrahman Banda Aceh. Troh keudeh jak foto-foto. Leubeh foto-foto beudôh jak woe. Ka tapeugöt masjid rumoh Allah keu teumpat rekreasi, teumpat duniawi. Beudôh peugöt sunnah Nabi dalam masjid, peugöt pernikahan dalam masjid. Sunnah Nabi tapeugah. Peunikah ureuëng lam masjid kareuna taikot sunnah Nabi. Troh manusia-manusia tamong lam masjid hana lé seumayang sunat tahiyat masjid. Hana su sitoking bak aki tamong duek laju lam masjid. Inong agam tuha muda sama. Lheueh seuleusai pernikahan beudôh foto-foto trok teungoh jeuem lam masjid. Sunnah taubah keupada buet desya. Rumoh Allah tapeugöt keu teumpat meuseunang-seunang, teumpat dunia. Nyoe makna na até hana tapahami. Hana meumahami, na até hana meumahami. Na mata hana takalon, na punyueng hana tadeungoe. Pakriban mukjizat neupeuleumah lé Allah Masjid Baiturrahman Banda Aceh. Dumna raya ié tsunami teugleng ié taloe binéh masjid, iplueng ié teupat. Manyang ié ngon masjid, tapi masjid tinggai diyueb ié jak rot ateueh, hana tamong ié lam masjid. Manusia nyang tamong lam masjid boh na seumayang boh hana, geupeuseulamat lé Allah. Cina nyang tamong lam masjid, Cina-Cina geupeuseulamat lé Allah. Dumnan takalon ngon dua mata, dumnan tadeungoe ngon punyueng, han tatem pahami ngon até, nyoe lagée binatang ureuëng nyan. Maka neupeugah lé Allah, "Ulaika kal an'am," awaknyan lagée binatang. Dumnan mukjizat geupeuleumah lé Allah, han tatem pahami ngon até, tatem peugöt masjid nyan keu teumpat rekreasi. Bahkan viral bak HP na oknum-oknum TNI tamong lam masjid ngon sipatu, hai su sipatu, na jihormati nyan rumoh Allah. Wallahu a'lam, apakah TNI tersebut muslim atau non muslim, wallahu a'lam. Peue hana muphom nyan al-masjidu baitullah, masa itamong lam masjid ngon sipatu? Dumnan kuasa Allah neupeulahé bak Masjid Baiturrahman Banda Aceh, iteujeuet peulaku lagée nyan. Nyoe kheueh ureuëng-ureuëng nyang lagée binatang. Tanyoe lam gampông, "Al-Islamu kal jasadul wahid," Islam itu bagaikan tubuh yang satu. Neubeudôh neujak u blang, idroeneuh na ié ngon beuna ié. Idroeneuh na padé, useuha ngon beuna padé. Bék sampoe akai lagée binatang. Tatham ngon, bék bri ié rot blang lôn. Blang tanyoe bak binéh aju, blang ngon tu blah deh blang tanyoe. Han tabi bri ié rot blang tanyoe. Ho rot mé ié, crông ngon rong teuma saboh jijik peuduek deh. Nyan na tapaké até. Na mantong sifeuet al-Islamu kal jasadul wahid bak tanyoe. Maka hidupkan kembali hati. Udeb até lom. Bék brok akai lé geubri raseuki lé Allah. Jak u blang beugöt akai. Tak ateueng tempe. Bék dua goe tamupadé ka sibak padé tapajoh lam blang goe. Blang icot hanjeuet buka ié ulôn. Meunyoe ié pupuk itreun dari icot, terima kasih takheun. Meunyoe ié blah hanjeuet. Meunyoe ié beuék hanjeuet. Nyan keuh nyan model-model ureuëng teungku lagée binatang. Na até hana geupahami al-Islamu kal jasadul wahid. Islam itu bagaikan tubuh yang satu, bersaudara. Gaséh deungon, sayang deungon. Tanyoe na raseuki, ngon na raseuki. Useuha bék meuhanco ngon. Nyoe teungku naseuhat nyang dirahmati Allah. Mudah-mudahan tawoe hinoe pakai até keumbali, udeb keumbali até. Pakai mata kalon, pakai punyueng deungoe. Watée na peungumuman lé mugreb, peungumuman pada masyarakat, ka jeuet langkah aju meuseujid, pengajian segera dimulai. Ka jeuet langkah meunasah, pengajian segera dimulai. Nyan ka deuh tadeungoe. Geuhôi yue jak meuseujid, yue jak meunasah, meukabu. Pukul bak keudè kupi dia. Maka pukul-pukul roh dia. Nah, maka bék lé klo tanyoe. Na punyueng beutrang deuh tadeungoe, watèe na pengumuman tadeungoe buroe. Bèk nyang deuh göt deuh tadeungoe, langkah masa na tabagi péng BLT. Nyan ureueng buta keu. Bèk meunan. Maka ubah dalam kehidupan agar Allah neubri rahmat lam alam, neupeumudah raseuki, neubri ujeuen, neupeumakmu geutanyoe dan udép. Bèk neubri menderita lagèe uroe nyoe. Nyoe geutanyoe ka menderita that udép. Ngon krisis militer ka brat kali nyoe. Ngon masa corona ka brat nyoe. Maka nyoe akibat olah daripada perbuatan manusia mandum. Maka berdoa kepada Allah, kembali kepada Allah, bertobat kepada Allah, agar geutanyoe kembali neugaséh dan sayang lé Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Meunyoe na nyang gata teubèk, beurayeuk that lôn tuan lakèe meu'ah, kon gasa bahasa lôn, tetapi bak tapeujeulaih ayat Allah supaya neuk mengerti geutanyoe mandum mungkin gasa sikrek dua, nyoe beurayeuk lôn tuan lakèe meu'ah. Teungku Siman, dua boh rukun al-khutbah, bila na silap, Teungku Tufur, rasa Jumat geutanyoe. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون رحمكم الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.